Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along Athletic Coaching Camp kangpu amei kepaman pon. Tekelangjun Zonal Committee pen ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kesik kedang bom. Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along pini Athletic Coaching Camp kangpu pon. District Sport Officer atum pen chepaterpi pon along Hanjanglangso Sport Association atum cherapdunsi ni 20 apharman pini pen Athletic Coaching Camp ingpu pon tanglo. Bangso along alohi sarpo aman pen Surjya Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council EM chetongdunsi alanglitum aphan Athletic Coaching Camp ingpu pon. Chopha alohi pen Kadom Terangpi, MAC Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, Relief Ronghang, District Sport Officer, Jiwan Pathak, President Hanjanglangso Sport Association, abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Kalyan Barman, INS Coach District of Sport Assam, Mira Deka, Assistant Coach of Athletic NIS lapen penang an Sport Association maiphu kongchunbang atum chetongdun rinti. Pini bangso Athletic Coaching Camp kangpu arni bang nerkep kep ra throksi abangphu bangphi atum join dun tanglo lapen kevangji atum sitame do-olang puta Hanjanglangso Sport Association atum pen pachini pon. Hanjanglangso pen video journalist Mongve Teron along Trison Lekthe report, Karbi Daily News. 2022 apharman Tekelangjun Zonal Committee pen chepatirpi ponsi ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon dunji aphan chesik chedang pon bom tanglo. Lasonsi aningkanvang motor kachepek un-e akesung lapen kepasang adim ta kadure det titi akesung pen sitame penang abang ke asap akang-ar doponpo. Lasonsi motor kepasangji adim ta thedung nangji pu matha ponsi JCB pen kepacheklam asai sitame dengpon bomlo. Dokmoka pen Muniram Bey report, Karbi Daily News.